Kula terangno nggih hukum dasar haji. Terus haji niku wajib bagi yang mampu. Nak kepen boten wajib, sampean fakir mawon. Itu cara menggugurkan kewajiban apa? Haji. Salat iku wajib, kecuali kanggo wong edan. Nak kepengin ora wajib, boten kula sing muni. Niku provokator sing muni. Bener ya? Bener guyon iki. Niki yang kula niku sering kampanye nggih. Pun wonten 5 tahun terakhir kula sering kampanye. Indonesia pun sae, banyak orang meninggal dihajikan. Tapi yang masih keliru itu sebetulnya ketika sudah stroke, yang secara lahir tidak sembuh lagi, itu sudah harus dihajikan. Pentingnya apa? Hidup itu ikut menentukan. Misalnya Zaid niku pun stroke, tapi masih eling nak duwe Innova di Tegal, duwe macam-macam. Kan dia ikut memutuskan sebagian hartanya untuk napa haji. Dan itu zaman Nabi disebut hajjul ma'dub. Jadi haji di Indonesia kan namun wonten haji amanah, pengganti orang meninggal. Sebetulnya ada haji lagi, haji niabah, pengganti orang hidup yang sudah uzur. Paham ya? Dan ini kula waca teksipun teng kitab Minhajut Thalibin, hanya merupakan teks hukum. Kemudian kula waca tenggene kitab Muhadzab. Gak guyon iki Bang. Teng kitab Muhadzab sak takbire kula niku lho wong delok niki iku takbir beberapa versi tentang hajjul ma'dub. Niki mboten jimat niki, napa? Mboten haikal niki, napa? Dados begini ya. Pertama itu tentang orang meninggal. Orang meninggal harus dihajikan, niku riwayate niku hadis Buraidah. Hadis Buraidah itu ada lelaki sowan Nabi, ya Rasulullah, bapak saya sudah meninggal. Ada yang riwayat ibu saya sudah meninggal, belum sempat haji. Apa perlu saya hajikan? Jawab Nabi, harus kamu nopo hajikan. Dan itu di Indonesia mau dipraktekkan, pun bagus lah di Indonesia sudah dipraktekkan itu sudah bagus. Nah yang kedua ini hadisu kula waos mawon. Oke kula waos. Faslun wa tajuzun niyabatu fi hajjil fardhi fi maudhi'aini. Ahaduma fi haqqil mayyiti idza mata wa alaihi hajjun. Terus watani fi haqqiman la yaqdiru ala subut ala rakhila ila bi masyaqqatin ghairi mu'tada. Kazamin zaman orang lumpuh wa syekhil kabir. Wa dalilu alaihi marwa Ibnu Abbasin radhiyallahu anhuma anna mar'atan min khusama atat an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Faqalat ya Rasulullah inna faridatallah fil haji ala ibadi adrakat abi syekhon kabiron la yastati wa yastamsika ala rakhila afa ahujju anhu qala na'am qalat ayan fa'hu dzalik qala na'am kama law kana la abi kidainun faqadaitihi nafa'ahu nggih mun diwaos nggih wau dari jazai Pak Supri diwaca pempit itu rambekan mati wah sesat tenan. Artosipun ngeten nggih, ngaji niki kersane jenengan tok barokah ajarane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergi urip niku penting, barokah urip itu ikut menentukan niat. Nggih, niku rungokno tenan. Sampai nak kadung mati dan ketika hidup enggak terbersit niat haji, Anda itu sebetulnya benar-benar mati tanpa haji. Meskipun anak cucu Anda menghajikan Anda. Jadi tirkah itu enggak boleh dibagi kecuali ada jatah yang diperuntukkan hajine mayit. Jadi penghajian ini itu hanya untuk menghalalkan tirkah. Tapi mayit itu ora prestasi, mergo udah ikut memutuskan haji. Paham ya? Tapi nek ijek urip, senajan to setruk, ndekne kan yang memutuskan. Tegalku dol go haji. Inovaku dol go haji. Kan dia ikut memutuskan. Jadi penting jika dine mati mbek wong urip. Wong urip. Tapi di Indonesia itu belum populer. Malah kula di kanca sing raji do kurang ajar iku, aja kaji urip Gus 36 juta, tok mati amanat 8 juta. Lho 8 juta iki ana KBIH sing wani 4 juta, Bu. Kathah sing wani 4 juta. Maklar-maklar ini wani yo. Sekawan ya. Iku tok ndi? Kandhane kok. Piro? 2,5 juta. Kowe bagian teko calo iku lho.
Mau kira 2,5. Berarti kira usah kaji beri mati wae kok anakmu. Mau 2,5. Aku mau 4 juta wis murah malah. Nggih. Ayo. Lah sak muda-mudake piro ya piro? Mboten iki cocokan tenan iki. Aku guyon wis bener timbang kowe serius. Lah guyonku cek ana kitabe, kowe serius ngawur. Lewat ini untuk barokah majelis ngaji ini. Ini kan yang saya baca kitab Muhadzab, kitab kesayangan Imam Nawawi. Jadi wonten kitab jenis Majmu' nu nyarai Muhadzab. Lah yang di kopi itu kitab Muhadzab. Kalau yang di Minhajul Talibin, kalau mau dia kesana untuk barokah Minhajul Talibin. Rono beri dengan anak usani, wes, ya, wes roh. Gue pojok, wes, lumayan tahu bener. Gak butuh bener terus orang nabi, sing ngaji bener terus iku. Nabi, wis ngene-ngene iki wis biasa wae rasa. Anna usani istita'atu tahsilihi biwairi. Faman mata fi zimmatihi wa fi zimmati hajjun wajibal ijazu anhu min dirkati. Terus wal ma'dub al ajiz anil haji bi nafsih in wajada ujrataman yahujju anhu bi ujratil misli lazimahu. Jadi ini sami dengan. Jadi singkat cerita ngeten nggih, kula suwun nggih. Ada imra'atun min khosam, perempuan. Matur ya Rasulullah, ini konvoi jenengan yang mau haji ini sayang sekali bapak saya ini sudah tidak bisa ikut karena bapak saya sekarang sepuh, tua, boten saged berkendara. Apa perlu saya hajikan? Nabi jawab iya. Kemudian apa haji saya manfaat untuk bapak saya? Ini masih hidup, bapaknya masih hidup. Terus Nabi bikin analogi, bikin kias, andaikan bapak kamu punya hutang, kemudian yang bayar Anda itu manfaat tidak? Ya manfaat. Ya padha wae utang dengan Allah bisa dibayar apa? Anaknya. Yang terkenal tuh fadinu wa ahqqu bil qada, wonten sing riwayat fadinu wa ahqqu bil wafa. Terus Imam Bukhari itu mengebabkan 2 kali. Satu di bab niyabah, 2 di bab babu hajjil mar'ati anir rajuli. Jadi dibabkan 2 kali. Pertama niyabah mutlaqah, kemudian di bab kedua babu hajjil mar'ati anir rajuli, karena kebetulan yang menggantikan bapaknya tadi seorang mar'ah. Itu penting sekali di bab fikih, karena tren fikih kan perempuan tidak bisa menggantikan posisi lelaki. Misalnya imam, kan enggak boleh kamu punya imam perempuan beri-beri. Oh, sesat tenan gitu imam. Tapi di bab haji itu boleh. Boleh. Haji boleh ora. Ngapunten ben anak buah jenengan kula sing nata ben. Mergo Bidin terlalu halus, jadi ini bener lah, sawangane ora salah lah itu maksudnya. Ya, Pak Bidin halus keben menjen putune Nabi kula kan bebas mawon putung. Ora marisi bil mukminin raufur rahim ngono. Tapi apapun ini kula cerita nggih niki barokah ngaji. Jadi kula suwun siapapun yang mendengar ngaji ini mulai kepikiran nak ijek urip kok potensine iku ora mari, monggo diputuskan napa? Haji. Jenenge haji napa? Makdub. Nggih kula niki bawa beberapa takbir untuk memastikan itu disepakati ulama nggih. Niki kula waos nggih. Anggap mawon kados basul masail mawon. Lah kula badhe basul masail nggih pun pensiun, bonus ra pantes. Ya wis ketoke ora pati akeh sing wani. Mboten perkara mesti bener e, mesti cangkem eleke kok. Wa fi Mukhtasaril Muzani qala Syafi'i al-istita'ah wajhani. Ahaduma ayakuna mustati'an bi badani wajidan min mali. Terus akhirnya Imam Syafi'i ngendikan ya terusannya di riwayat napa di riwayat Mukhtasarul Muzani. Wa ma'rufun min lisanil arabi ayyaqular rajulu ana mustati'un li an abniyadari au akhi tasawbi yakni bil ijarah au biman yuti'uni. Misalnya sekarang ada orang lumpuh tapi punya tabungan 1 miliar. Saya ulang lagi, ada orang lumpuh punya tabungan 1 miliar. Dia secara jumawa sah sekali ngomong saya mampu bikin rumah tingkat 7.
Artinya apa? Dia mampu membayar orang yang membangun rumah tingkat 7. Padahal dia lumpuh. Artinya apa? Kalau orang lumpuh bisa disifati bangun rumah tingkat 7, disifati mustati, disifati mampu. Berarti yang punya uang fisiknya tidak bisa haji juga harus disifati mampu. Meskipun lewat membayar. Dibang koyok kue gagah ngene iki bangun omah ora kelar, ora diusir kok kontrakan wis apik kan. Saking melarate ngono. Tapi wong lumpuh di dhuwit sak miliar meskipun fisiknya tidak bisa bangun rumah tingkat 7 tapi uangnya bisa. Nah, sekarang orang lumpuh yang punya uang 1 miliar terus mengatakan ana astatiu li abniyadari. Itu sah enggak? Sah kan? Terus orang yang lumpuh ini statusnya mustati apa enggak? Mustati. Jika dia disifati mustati untuk bangun tingkat 7, berarti juga disifati mustati untuk melakukan haji. Yaitu dengan menyewa man yahujju anhu. Apalagi mau biro jero? Biro? Medhit kok dipelihara yo. Bayar larang ora mesti ditampa meneh bayar. Kemurahan yo, Bro. Pase piro pase? Sing rodok pantes makbul piro, Bro? Pinten? Mboten nak haji niaba pinten? Sing kira-kira 8 itu pantes ya. Cara malaikat nampa wis pantes gitu. Sing paket mesti makbul piro? Misalnya promosi. Kalau terusno nggih, dados niki kersane jenengan. Terus wal wajhul akhir ayyakuna ma'duban fi badani la yaksiru ayaskuta ala markabin bi khalin. Wa huwa qadirun alaman yuti'uhu. Lah ini yang mulai masalah. Tadi kan hanya contoh mampu karena bisa bayar. Saya ulang lagi, mampu karena bisa bayar. Sekarang misalnya mampu karena punya pengaruh. Misalnya kula nu jare wong akeh kiai. Terus supri loyalis kula. Misalnya kan nganggur dadi khidmah. Biasanya wong khidmah kiai tenanan wong nganggur-nganggur nih. Terus dia ini muni ngene, Gus, jenengan gak di duit kok kasih gak duwe. Tapi dia sanggup menghajikan saya. Jadi tidak mampu membayar tapi punya loyalis yang sanggup menghajikan secara tabarruan. Nah itu apa tetap wajib ketika dia punya man yuti'uhu. Ya cara Jawa kiai, mursid. Mungkin beberapa lah yang punya pengaruh. Terus niki ada masalah. Misalnya dia tidak mampu haji dengan sendirinya juga gak mau bayar, tapi qadirun alaman yuti'uhu idza amaruhu ayakhujja anhu bi taati. Nah, cara sampean, nah itu normalnya gimana coba? Cara pikirannya jenengan. Ada kiai mursyid thariqah atau kiai fikih. Dia ndak mampu jamin ya, nyun sewu dia lumpuh. Yo ora di dhuwit. Tapi ada santrinya sing ngaco, saya siap menghajikan beliau. Menghajikan fisik. Nah itu ngendikan ulama kalau bentuknya menghajikan wajib. Tapi kalau bentuknya mengasih uang untuk nyewa orang haji, si kiai tadi enggak wajib menerima. Karena kalau bentuk uang itu ada idzamul minnah, potensi suatu saat diundat. Undatannya fikih itu rada anti duit. Saya ulang lagi ya. Misalnya Zaid ngomong ke saya atau ke kiai siapapun yang lumpuh, Pak Yai saya siap menghajikan Anda yang jangan lumpuh tanpa dibayar. Ini si Zaid wajib menerima karena bentuknya hanya ikhjat anhu. Tapi kalau bentuknya uang, jenengan tak kasih uang untuk nyewa orang haji, itu tidak wajib menerima karena uang itu idzamil apa? Minnah, potensi diundat-undat. Jadi dibedakan antara loyal fisik sama loyal apa? Uang. Buktinya begini, nyuwun sewu nggih, kados kiai-kiai utawa habib utawa tokoh. Kan biasa dibantu orang roan pondok yang kalau diuangkan nilai roan itu per hari misalnya 100.000. Dan itu enggak orang minta tolong masjid pondok iki bangun, masjid atau pondok iki bangun tapi kira tak gaji. Itu enggak Tapi kalau minta uang 100.000 itu misalnya. Jadi rasa uang itu beda. Jadi memang sudah sunnatullah mulai dulu itu rasa uang itu nuansanya itu beda. Kan biasa orang ngitmai nyupiri kiai sampai 2 hari. Kalau diuangkan 200.000. Berarti sebetulnya si supir yang khidmah ini kan ngasih kiainya 200.000. Karena kiainya tidak harus kehilangan 200.000 karena loyalnya anak ini kan. Tapi nak diwalik, kiaimu kayak 200.000.
Kan koyo piye, pokoknya bentuk dhuwit iku koyo ndak pantes ya. Nah itu di fikih, itu ngikuti fitrah manusia yang seperti ini. Kalau bentuknya uang itu tidak wajib qabul. Tapi kalau bentuknya loyalitas menghajikan, itu wajib qabul. Ya kira-kira ngono lah khilafe. Sajane khilafe akeh tapi kowe sing pikir sing gampang-gampang lah, ora usah ruwet-ruwet. Terus kula waos nggih. Wa fil Bukhari al-hajju aman la yastati usubut ala rohilah. Juga riwayatnya tadi tentang perempuan yang lapor Nabi mau menghajikan bapaknya. Terus di bab kedua Imam Bukhari ngendikan babu hajjil mar'ah anir rajul atau babun hajjul mar'ah anir rajul. Karena ini penting sekali. Siapapun yang mengkaji fikih itu tahu betul lazimnya ibadah itu lelaki tidak tergantikan perempuan. Maka dalam konteks ini unik betul ketika Nabi membenarkan perempuan menggantikan bapaknya. Padahal ini niyabatul mar'ah anir rajul. Nggih dong niki. Sesiap pinter dhewe ini sesuai kudu bolak-balik. Kemungkinane kali ya, agak tambah pinter tambah bingung. Mun didongakno mawon, nak bingung pun bingung ya. Niki serai-rai diutang di masalah wis. Sing bingung ngono mboten kula, sedurunge wis bingung. Terus mun bingung sunnatullah mun dinikmati mawon no. Kula seneng karo wong bingung. Kersane donya iku mboten ribet. Baru kayak bingung nang tengok-tengok ning omah kukar-kukur akhire. Sekali di dhuwit polah kabeh metu kabeh macet napa? Dalan, Mas. Terus bingung niku alhamdulillah saya. Ya udah tutut ning omah. Ambek jamu ibu jone terus ate. Teng daerah kula ono grup rokokan barisa. Iku kiai-kiai sepuh, niki nyadak. Yo kanca-kancane bapak lho. Nggih saking daerah kula piat-piat 35 tiang-tiang sepuh. Yo wis do mati-mati sepuh-sepuh. Bareng bapak wafat, bapak kula mboten rokok. Kula wawancara mbek iki sepuh. Kenapa sih yang gerbang isak kok mboten wangsul? Oh nek ayamene cek kereng Gus bojo. Dadi jorokokan mbek kancane ning musala kok tekike diusep-usepno pinggir musala. Iku ana grupe. Kok jam 11 jam mulai. Dari wis damai. Ngono kok ana grupe. Lah terus sakjane cangkruk iku kan menghindari masalah. Jadi nek jam-jam aktif bojo cek kereng ning jaba wae. Ngono kira-kira ngantuk wis turu mulai. Niku trik lelaki sejati. Mau niki ijazah niku ngono. Tapi ning bab iki pinter jenengan lho Gus. Ya jelas ya, terus kula waca nggih tak baca ini kitab Muhadzab nggih, kitab Muhadzab karangane Abu Ishaq Asy-Syirazi sing disarai Imam Nawawi jenenge dadi kitab napa Majmu'. Terus niki penting sangat. Iki kula waos malih nggih. Dadi wa tajuzun niyabatu fi hajjil fardhi fi maudhi'an. Teng Indonesia sing melampahkan hakul mayyit napa? Hakul mayyit. Tapi sebetulnya yang enggak kalah pentingnya adalah orangnya masih hidup tapi makdub nggih istilahnya napa? Makdub. Niku dalile nggih dalile wonten imro'atun min khosam atat an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqalat ya Rasulullah inna faridatallah afil haji ala ibadih. Waca Mak, wes Mak, sing ning fotokopi lho. Cok. Ora Jawa, lho kliru fotokopi sing cilik. Ya iku waca. Ampun. Ya Rasulullah inna faridatallah fil haji ala ibadi adrokat abi syekhon kabiron la yastati wa yastamsika ala rohila. Apa hujju anhu qala na'am qalat ayan fa'hu dzalik qala na'am kama law kana ala abika dainun faqadaitihi nafa. Terus wali annahu ayisa minal haji bi nafsi fana ba'an huwiruhu kal mayyit. Jadi filosofi mayit sampai digantikan itu kan karena tidak bisa haji. Nah sekarang makdub atau orang lumpuh atau stroke juga tidak bisa haji, maka hukumnya kayak mayit, sama-sama harus digantikan. Nah kenapa saya mengangkat tema ini? Karena ini itu bab haji, ini kan mau musim haji dan Indonesia yang sudah jalan tuh kaji amanat. Saya nak kaji makdub itu belum apa? Jalan. Padahal cara kula niku malah setuju haji makdub karena ikut berkontribusi niat dan ikut memutuskan adol tegal, adol sawah, adol warisan. Kula nu nate jamuk tiyang kathah. Yo lucu kasusé. Ini kisah nyata. Ana wong tegale muk sitok. Tegal cara kudus kebon. Muk sitok ya amang.
Nah, anake ku akeh, 5 apa 7, pokoke anake akeh. Ya alhamdulillah fakir kabeh. Nah, bapak iku santrine bapak, sepuh, religius. Gus tak bagi warisan ya ora cukup, menisan tak dol nggo. Lah ketawangane keputusane religius, nggih Mbah sae. Kula niku wong sepuh niki, nggih Mbah sae. Hasil didol terus dienggo daftar haji. Bariku gang sedina anake do sowan kula. Lah ya le Gus, warisan sithik dienggo kaji. Lah terus kene ku untuk apa? Maksudnya iku aku sing ngene aku kiai jape ya untuk ganjaran. Wis 7 tok iku untuk ganjaran. Lah terus agak untuk warisan terus. Warisan sak mulu dibagi 7 iku terus dadi apa? Wis untuk swarga untuk swarga. Tenan lho kok jamin swarga ya wis gampang. Repot. Wong swarga sik lega. Jadi kadang-kadang kita sebagai kiai ya ribet. Kadang-kadang wong sepuh mutusno didol iku sing ra setuju iku anake. Ya ana sing bayangno tuku sepeda motor, ana bayangno wis gadekno sertifikat kan anak dikhayal dhewe kan. Lah sing tuwek wis ngongso meh mati. Kadol lah. Ruwet kan wonten. Mun dadi kiai ya rada repot. Kudu keramat dadi kiai gak ngono repot. Kok ruwet ge keputusan apa wae efeknya ndak bagus. Engko nate roh 2 kiai debat nih kisah nyata. Kalau ada kiai besar diundang acara kecil apike teko ta ora. Sing sitok muni apike teko. Nggo nunjukno nek kiai gedhe iku merakyat teko ning acara kecil. Sing sitok gak. Ya malah ngembat jatahe kiai cilik to ya. Lah wong kiai gedhe wis konser-konser gedhe acara musala. Lah misale wis apa iso nyontokno niku. Oh, misale sing wis populer terus acara maulid kecil-kecilan teko ya saking cilik-cilik lho. Lho kula nate lho kisahnya. Kula mboten teko diundang manakipan ra teko. Lho nyatane ana sing matur nuwun Gus ra teko. Sing muni ngono ku kiai. Lah kene apa? Nek jenengan teko lakone jenengan. Gak entuk 50.000 aku. Lah terus piye? Lah ya, ora muni ya. Yo, lakone aku lho, Pri. Jajal ana acara ning kampungmu aku teko, masjub kowe. Lah iya. Lah itu kan jadi kiai iki aja terlalu merakyat aja dipikir. Niate merakyat tapi mahjubno sekian calon kiai. Lho mahjub tenan. Sale ki musala nggih. Terus kula teko. Sing dhisik anggaran kanggo ki musala iku. Anak manakipan kan data kiai kan sampel terus mbek dhuwit 20.000 lah. Yo mesti dikekno kula ya. Dikekno kula nyuwun sewu, kula kan termasuk kiai gede. Maksude dhuwit 20.000 ora roh gunane. Kan sakit kan wis dikekno ora roh gunane. Wong kiai gede kan duwe akeh. Padahal nek kena kiai cilik iki sangat berarti. Lumayan kan iso rokokan tanpa kondo bojone kan. Iso ra mulai sik lah mergo wis disangu rokokan ning pojok musala. Penting. Lah iki dhuwit lanang iki. Oh nek kiai cilik pengalaman. Nggih setuju teko ora teko sing gede acara cilik. Artinya istihad apapun itu ya makan korban. Kula nanti sering didhawuhi bapak. Ana kiai sepuh istiqomah imame masjid. Kan kula lem. Wong kok istiqomah ngoten, Pak. Iya nak diarani pangeran istiqomah. Nak diarani ra gelem digendi wong liya. Mulai kan ribet kan. Wis watu, wis apa cek nyai. Akhire watuke keliru. Wong taat. Patuh. Terus omong mlebu swarga. Pasti wong taat apa? Mlebu swarga. Dene mlebu wong taat mandeg. Apa mlebu swarga? Sing buri iku maksude piye? Wong taat Allah. Patuh. Makope ning taat. Wong taat. Mlebu swarga. Engko yo repot, yo gara-gara mau digenti iku. Kowe gak hasud tuh. Dadi intine iku kowe istiqomah yo apik, tapi nek kenemenan iku ora ana kaderi.
Mulane kula setuju mek kitab hikam. Kitab hikam nak ngenyek manusa iku sapa? Mangkanat mahasinuhu masawiya, fa kaifa la takunu masawihi masawiya. Manusa iku wong pas apik wae elek, apa meneh pas elek. Kula nu nak wonten santri kula ambek bojone mesra sering sowan kula, mesti tak wamuk. Mboten perkara napa, kowe terlalu mesra ambek bojomu, mesti mbokmu barno, tak jamin. Karena ibu iku ya sensitif, nek ana anake luwih seneng sing wedok, luwih seneng bojone iku, saiki lali aku. Katut babon kan ngono. Jadi wong sing ya mesti orang yang terlalu akrab sama istrinya pasti mengabaikan hak orang tuanya. Wa asuhu ya kali. Oh, itu mesti tak jamin. Kowe oleh protes, oka-oka kuburanku sebenarnya protes. Lho ngoten. Lho kula niku kiai tenan, mbah kula buyut kula niku kiai. Iku nak cerita ngoten, Ben. Santri kok dilem kancane, mesti mboke bengok-bengok. Kuwi kalau nak ambek kanca apik tukang naktir lomo, takon wong tuane buwarose ra karuan. Tapi waliane nek sing dilem wong tuane, anakku ning pondok wirid, enteke muk sithik, takono kancane, pancen muwedhi tembok. Jadi nggih mboten. Wah, saya eling ora apik ngono priyo. Eling-eling kok, mangkanat mahasinuhu masawiya. Fake fala takunu masawihi masawiya. Pas apik wae. Elek apa meneh pas? Elek. Ben kowe ngerti ilmune kiai. Kok sampean guyon ngene iki, ya seneng ben gak stres. Tapi jare wong sing mbok utangi, gak mikir nyaur malah men guyon. Mon ijma' nih guys, sepakat ya. Jadi ya surip wis ngene iki la yaumil qiyamah. Makanya dulu masalah ilmu sosial itu enggak pernah ada ijtihad permanen. Kula contohno, ada sahabat ditanya sifli wajah Rasulillah. Cara jawane aku critani wajah Nabi kaya apa. Terus sahabat itu nangis-nangisnya. Terus jare sahabat tadi, aku iku ora tau ndelok Kanjeng Nabi. Lha kok sahabat ora tau ndelok Nabi, haibatan lahu wa ijlalan lahu. Nabi itu terlalu wibawa sehingga saya tidak pernah berani melihat wajahnya. Jadi kata siapa bukti seneng tuh melihat? Karena terlalu ijlal, terlalu ikram. Sing sitok walian, dikon nyifati Nabi nyuwun sewu sampai iso cerita Bah Gusti Dabi Arna pokoknya sampai nyuwun sewu semuanya bisa. Saking seneng itu sering melihat Nabi. Ada juga sahabat yang seneng Nabi, sering sowan Nabi. Waliane nggih kathah sing enggak pernah sowan. Alasannya takut ganggu Kanjeng Nabi. Kalau ada kitab namanya Ar-Risalah Al-Qushairiyah. Itu ada wali ditanya, kalau kamu ke surga ingin melihat Allah apa enggak? Enggak. Kaget kan orang wali kok ora kepen delok pengiran. Alasannya masuk akal. Unazzihu dzalikal jamal an-nazari misli. Mripatku tahu tak nggo delok apa meneh kowe, tak nggo delok dangdut macam-macam. Terus dengan mripat yang sama ke pemirsani Allah. Ayo kowe diisin to ora? Ayo jawab nek ora diisin bengkolan. Raja. Nganti ora nomor WA-ne si raja. Artinya gini, orang menghormati Allah saking senenge ya kata sing kepengin ningali Allah, saking takzimnya juga ada enggak berani ningali. Awalasane unazzihu dzalikal jamal an-nazari misli. Allah terlalu sakral, terlalu suci kok sing delok aku. Sing tahu delok macam-macam ning dunia. Artinya apa? Cinta itu tidak ada batasannya. Jadi kowe aja mentang-mentang seneng pengiran terus ibadah paling bener, ndak mesti. Ya itu. Mana kalau niki bab haji kalau cerita, carane kalau seneng mati Nabi nggih mulang ngeten. Kenapa saya pakai kitab? Ben nek kowe ora cocok aku paling gak cocok Imam Nawawi. Kamu boleh ndak cocok saya. Aku ora butuh mbok cocok. Tapi yang regani lagi karangan Imam Nawawi, karangan Abu Ishaq Asy-Syirazi sing riwayatno saka Kanjeng Nabi, nak wong lumpuh iku dihajikan. Lha cara sampean roh dhewe aku ya ora kepikiran maca. Tapi sing iso yakin sapa nak kowe roh? Dengan potongan orientasinya kepengen sugih, kepengen makmur. Uteke kan donya tok. Gak dikandani ku ya ora roh. Mboten suudzon iso yakin. Tak baleni lagi mboten suudzon suul yakin. Nah itu pentingnya ngaji. Ya terus kula suwun. Jadi masalah sosial itu tidak ada batasannya. Sehingga kalau masalah sosial Nabi itu pasti membenarkan dua sahabat yang berbeda.
Ya ada kasus gini misalnya, ini contoh paling terkenal di usul fikih, sangat terkenal. Misalnya Nabi ngendikan gini, "Cung kowe aja salat ngasar kecuali usuk Semarang." Nah, di tengah Semarang dari Kudus kan ada Demak. Singkat cerita, nah setelah di Demak ternyata mau kadati samsu antahruba, matahari hampir apa? Tenggelam. Separuh sahabat tuh sholat di Demak. Karena kalau sampai Semarang pasti kodok asar. Paham ya? Separuh ndak, Nabi dawuh ora oleh sholat asar kecuali di Semarang. Mereka yang separuh sholat di Semarang tapi kodok, yang separuh sholat di Demak ada. Berarti yang milih di Demak itu salah dari segi Nabi nyebut Semarang, yang sholat di Semarang salah dari segi faktanya kodok. Paham ya? Tapi ketika Nabi dilapuri, dua-duanya enggak disalahkan. Ya saya ulang lagi, dua-duanya tidak disalahkan. Misalnya Ka'bah kayak apa? Tanah haram. Kayak apa terhormatnya tanah haram? Abdullah bin Abbas ini mboten kersa manggon tanah haram, manggen teng Thaif. Masyhur kan sampean nak sing nate haji nate umroh. Abdullah bin Abbas manggen pundi? Thaif. Thaif itu perjalanan hampir pinten? 4 jam ya saking pundi? 4 jam gitu. 4 jam dari Mekah. Alasannya nggih ngoten ya. Ketika ditanya, "Lah apakah kamu tidak percaya fadhailul haram, fadhailul Mekah? Wong salat di Masjidil Haram ka alfi salatin." Iya, kama yudha'afu lanal hasanat yudha'afu alainas sayyi'at. Iya, masalahnya nak elek ya dijobelno. Akhirnya daripada lah saiki potensimu ning tanah haram iku maksiat apa to? Rai-rai ngene iki misale. Gak misale piye? Kowe pas tawaf terus ra wong Turki ayu, wong Pakistan ayu, eling Ka'bah ta eling raine wong iku. Coba jawab ya, gak usah. Wong akeh wong nangis ora nangisi dosane. Wong sak menake ayu kabeh kecuali bojoku yo. Perkara wong Turki ro, Pakistan ro, Uzbek ro, kan iki elek. Ndak intinya gini loh. Ketika Anda hormat mbek Habib, mbek kiai, mbek orang-orang soleh. Kalau terlalu dekat, iya nak potensine khidmah, nak potensine hasud utawa suul adab. Iya nak potensine ning tanah haram ke ibadah, lah nak makanya Abdul bin Umar bin masyhur. Abdul bin Umar itu gadah omah lu pas perbatasan. Abdul bin Umar sing terkenal putrane Umar. Omah ini perbatasan. Lah iku nak lagi rukun mlebu Ka'bah, mlebu tanah haram, nak tukaran, sik dik metu sik. Masyhur. Yo tak warai kene. Pas perbatasan. Nak pas harmonis. Teng tanah haram, nak nembe tukaran. Metu sange tanah haram karena ndak ingin menodai tanah haram. Oh nggih, alhamdulillah nggih. Yes, alhamdulillah matur nuwun sampeyan ya. Ya, jadi artinya nyata. Itu kan ilmu sosial ketika tanah haram dengan segala fadhailnya. Paham ya? Iya nak kuwi ibadah, nak boten. Kan yang ada sanksi, napa? Sanksi. Sehingga banyak sahabat yang enggak hidup di tanah haram malah teng Thaif. Ben nak salah ora ditulis. Dong nih ya, pakat ya. Jadi ilmu sosial, monggo. Monggo Ustaz. Niki sing ki wis Bapati. Wonten nomor mriki. Istirahat bagon. Ya ini jelas ya, wonten haji. Eleng-eleng tak biru mau nggih difoto wae terus di share. Di bangke tuku kitabe yo berat. Wonten nomor piro? Syed Ahmad Al-Maliki. Masyaallah. Mun jenengan umumno kersane sesine kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun dumateng Habibidin, dumateng Gus Bah. Kula winane kawula tindak umroh saderengipun Ramadan. Angsal hadiah kitab saking Sayyid Ahmad bin Sayyid Muhammad Ali Al-Maliki samenika ingkang judulipun Syariatullah Khalidah kula hadiahke kalih Gus Bah. Nyuwun barokahipun Gus Bah lan nyuwun pandunganipun Gus Bah. Pekaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terus niki Syariatul Khalidah kula alhamdulillah nate maos niki khatam kitab karanganipun Sayyid Muhammad niki termasuk kitab-kitab ingkang sangat sae kula nate ngaos khatam. Nggih insyaallah paham wong sing mulang. Ya pantese iku ya paham wong sing napa? Sing mulang. Terus kula baleni malah nggih. Dados mboten kula waos bolak-balik mon kersane jenengan. Dados istitoah itu ada dua. Istitoah binafsi, dia memang mampu haji. Ada istitoah biwayrihi, tapi statusnya tetap mustati. Orang sing nopo mampu. Lah yang enggak mampu itu kan orang mati. Paham ya? Tapi kan orangnya enggak mampu, hartanya kan mampu. Maka tirkah ini enggak boleh dibagi kecuali ada anggaran untuk haji. Paham ya? Terus kedua orang makdub, dia masih hidup tapi tidak mampu haji. Lah itu dia harus menyewa orang untuk menghajikan. Okay. Nah sekarang kalau dia mampu karena punya uang untuk nyewa orang, pertanyaannya bisa saja kemampuan itu karena dia tokoh, kemudian punya muhibin yang siap menghajikan. Kalau konteksnya seperti ini juga wajib menerima kalau ada yang menghajikan. Tapi kalau bentuknya dikasih uang untuk menghajikan itu beda, karena kalau sudah terkait uang itu potensi izomil minnah, potensi jumben suatu saat diundat. Kemudian nak wayai pilgub, pilpres, pil dan sebagainya itu kan. Paham Pak Bri? Pun dia sedikit pun pinter kan? Kalau dia gak ada